Genesis chapter 12. Morena o ile a re go Abramo, tlogela naga ya geno, le meloko ya geno, le lapa la tatago, mme o ye nageng ye ke tlile go go laetša yona. Ke tla go fa ditlogolo tše ntši, mme ya ba setšhaba se segolo. Ke tla go šogofatša mme ka dira gore leina la gago le tsebalege, gore ba bangwe ba tle ba šogofatšwe ka wena. Ke tla šogofatša bao ba go šogofatšago, ka roga ka bao ba go roga kago. Ditšhaba tša lefase ka moka di tla nkgopela go di šogofatša, bjale ka ge ke go šogofaditše. Ge Abramo a na le mengwaga ye 75, o ile a tloga Harane ka moo morena a mmoditšego ka gona. Lote o ile a tloga naye. Abramo a tšea mosadi wa gage Sarai le Lote morwarragwe, le dithoto ka moka tšeo ba di kgobokantšego le makgoba ohle ao ba bilego nao Harane, mme ba tloga ba leba nageng ya Kanana. Ge ba fihla Kanana, Abramo a phatšanaga go fihlela a fihla mohlareng o mogolo wa More, moo e lego felo mo go kgethwa kwa Shekem. Ka nako yeo, ba Kanana ba be ba sa dula nageng yeo. Morena a iponagatša go Abramo mme a re go yena, ye ke naga ye ke tlile go efa ditlogolo tša gago. Ya ba Abramo o agela morena yo a iponagaditšego go yena a le tarefao. Ka morago ga moo a hudugela thoko ya borwa dithabeng tšeo di lego ka bohlabela bja motse wa Bethele, gomme a hloma mešaša ya gagwe gare ga Bethele ka bodikela le Ai ka bohlabela. Moo le gona a aga aletare a khunamela morena. Ka morago ga fao a fetela pele, a tloga moo a eya mola a lebile thokong ya borwa bja Kanana. Go ile go wa tlala nageng ya Kanana, gomme ya ba ye šoro mo Abramo a ilego a ba theogela Egepeta go yo dula gona lebakanyana. Ge a batametše go tshela molwane go tsena ka Egepeta, a botša mosadi wa gage Sarai a re, o mosadi yo mobotse. Ge ba Egepeta ba go bona, ba tla re ke mosadi wa Abramo. Ka fao ba tla mpolaya mme wena ba go lesa wa phela. O ba botše gore o kgaetšedi yaka. Ke moo ka lebaka la gago ba tlo go ntesa ka phela mme ba ntshwara gabotse. Ge a tshela molwane a tsena ka Egepeta, ba Egepeta ba ile ba bona gore mosadi wa gage ke yo mobotse kudu. Ba bangwe ba bakgomana ba mošate ba mmona, gomme ba botša kgoši ka moo e lego yo mmotse ka gona, ka fao a tšewa a iša mošate. Ka lebaka la gagwe kgoši a swara Abramo gabotse, mme a mo fa mehlape ya dihuswana le dikgomo le dipokolo le makgoba le dikamela. Fela ka gore kgoši a be a tšere Sarai, morena o ile a mo otla le lapa la gagwe ka dikotlo tše kgolo. Ke moo kgoši a biditšego Abramo a mmotšiša a re, a o ntirile eng? Ke ka lebaka lang o seke wa mpotša gore mosadi ke wa gago? Ke kang o boletše gore ke kgaetšedi ya gago, gomme wa ntesa ka motšea ya ba mosadi wa ka? Mosadi wa gago šo, mo tšee o tšwe. Kgoši ya laela banna ba yona go ntšha Abramo ka nageng, yena le mosadi wa gage le tšohle tše bego e le tša gagwe.